a lu ai lam ni. Mahte laika daw ba 5 daw ji 1 kaw na 16. Ya dai wunawng wuwa ni hpe mu hkrup jang, dai bum hte shi lung wa sai. Shi dung nga yang, shi a sape ni shi kaw du nga ma ai rai nna, Wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga malu ai. Myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Matsan chye dum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte matsan dum la ai hkrum na mara ai. Shangwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na maru ai. Nye a lam majaw masha ni gaw nanhte hpe asawng asang di nna, zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let mara amyu myu shangun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai. Nanhte gaw dinghta ga a ajum rai nga myit dai. Dai ajum mahtang hkawn mat yang gaw, hpa hta jashum la lu na rai ta? Shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau na hta kaga, hpa asung ni n shang lu ai. Pyengdin hta shadu nhtawm, mungpu e taw da ai gaw, kadai n lu n galaw yu ai. Pyengdin shadung hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Hti galai woi hti la ai, shi sha hpe chyeju dum sai law. Ndai hkying ten hta e hpung seng hkum hte Karai Kasang na shaman na hkying ten e. Hkawn kaw ya hta shang la mat wa ai, numsha chying ban nau hpe grai chyeju dum sai law. Ndai hkying ten hta e, anhte yawng a matu hkum tsup ai hku na e, anhte a hpung e wa rai nga ai hpung sara, hkang da bang ja hku na e, kyu hpyi woi la na re. Anhte myit masin kraw lawang hkyen lajang de, Karai Kasang kaw e sa shang kyu hpyi ga. Nanhte majaw ngai hpe lata la ai n rai, ngai majaw she nanhte hpe lata la ai, ngu nna anhte shinggyim masha ni hpe sharin achyin ai hte tsun shaga lu na matu mungkan ga de kasha shingtai hpe dat ya nga ai Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, dai ni chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta, Madu hpe kamsham ai kashu kasha ni hku nna, myit masin kraw lawang hkyen lajang let, ndai nawku ai shara de e du sa nga ga ai law. Langai hkrai hku nna, chye nga ninglen shut hpyit ai yubak mara ni, n chye nga ninglen shut hpyit ai yubak mara ni hpe raw dat seng ai makau ya rit law. Wa Karai Kasang e, Karai Kasang kaw akyu hpyi na matu, n ging n dan la nga ga ai. Dai akyu ara hpe n hpyi shayang kaw na mung, Yehowa Karai Kasang gaw tau hkrau chye da chyalu rai nga ai. Mungga wa ai hte maren, nanhte hpyi mu, hpyi yang jaw na, akawk mu, akawk yang, hpaw na, tam mu, tam yang mu na nga ai mungga nga ai hte maren, Ya dai ni KCPC buga hpung hte hpung masha chying ban yawng a matu akyu ara hpyi ga yang, Karai Kasang a na hpe kayin kau ai lam n nga ai sha, tsawra matsan dum ya ai hte shaman chyeju jaw ya mi law. Wa Karai Kasang e, ndai buga hpung hpe gaw de ai lam gaw, shinggyim masha gaw de ai n rai. Dai shinggyim masha ni hpe lakung lakap shatai nna, Karai Kasang gaw de nga lit ai law. Wa Karai Kasang e, ndai buga hpung KCPC mung, ya dai ni, lani hte lani, bat hte bat, shata hte shata, shaning hte shaning, rawt shaw ai zawn nna, rawt jat galu kaba wa ai gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju nan rai nga li ai law. Wa Karai Kasang e, matut nna ndai buga hpung ahkrung agrin agrau nga lu na matu, Karai Kasang langai hkrai hpe jai lang sun shawn ya rit. Myit hkrum mang rum ai hte magam bungli, ningsang magam bungli ni hpe galaw lu na chyeju hpe mung jaw ya rit. Ap nawng ai, daw jau ai myit jasat hpe Karai Kasang jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, ya ndai buga hpung ya gade n na yang, JBU buga hpung, JBU ginjaw a buga hpung langai hku nna tsap sa wa ai lam hta Karai Kasang lam woi ya rit. Wa Karai Kasang e, ndai buga hpung byin tai wa lu na matu, ni htep ai hku rai di na, karum ningtum ya nga ai Tokyo Peace Church a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Dai hta n-ga, JBU Japan Baptist ginjaw a ntsa mung Karai Kasang shaman ya rit, Kanto ginwang a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, ngu na Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai lamang ni hpe Karai Kasang a lata san da ai hte, jai lang sum shawn hkam nga ai, hpung up hpung sara, hpung magam gun hpung tau ni yawng a ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Lam shagu hku nna Karai Kasang jai lang majaw chyeju dum shakawn nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya ndai buga hpung matut nna rawt jat sa wa ai lam hta, Karai Kasang a jai lang ai hpe hkam la lu mu ga, Karai Kasang a lakung lakap Karai Kasang shabyin shatai u ga, Yehowa Karai Kasang n lawm yang, galaw ai magam bungli mahkra gaw majoi li la kaman chyu sha rai nga na re. Anhte langai hkrai hpe jai lang sum shawn ya rit ngu na Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni hpung woi numshawng, ningbaw ningla ni langai hkrai ntsa chyeju tawn da ya rit. Grau nna, anhte Wunpawng myu sha ni hpe woi awn dai wa sai, hpung up sara Htanu a ntsa, hpung up sara Tamiko, hpung up sara Hasegawa, hpung up sara Kubo, hpung up sara Naoto sensei ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Dai ni du hkra mung Karai Kasang lam amyu myu hku nna jai lang nga majaw chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, ya dai ni mung Karai Kasang a chyeju san san hte, KCPC buga hpung masha shawa mass meeting hpe e dai ni galaw sa wa na re, ndai lamang a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Karai Kasang wa e, Karai Kasang up hkang ai lam woi ai jahpawng rai lu ga, Madu kaw akyu ara hpyi ai, bawng ban sa wa ai lam, galaw tsun shaga sa wa ai lam mahkra gaw, Karai Kasang sharawng awng ai hku rai lu ga, ngu na mung Madu kaw akyu ara hpyi ai. Dai ni KCPC hpe woi awn nga ai Madu a nchyang mayam kashu kasha hpung up hpung sara ni hte e hpung tau ni yawng a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Dai hta n-ga, ndai KCPC buga hpung hpe hpung EC hku nna woi awn nga ai ningbaw ningla ni a ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Ap nawng ai, daw jau ai, shang lawm ai ningbaw ningla ni, woi awn chye ai ningbaw ningla ni, Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, grau nna, ndai hpung hta shang lawm nga ai hpung masha chying ban yawng a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Langai hte langai kun dinghku galaw lu galaw sha ai lam mahkra hta mung, Karai Kasang chyeju jaw ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi ai. Wa Karai Kasang e, ya ndai hpung hta e grau nna shang lawm nga ai kun dinghku hkum dek shagu hpe Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Wa e, grau nna ndai hpung hta myit lawm myit gawm ai hte shang lawm ai, gun hpai ai, gawde ai, Karai Kasang a lakung lakap hku nna Karai Kasang jai lang rit ngu nna mung du hpaw kyu ra hpyi ai, hpung masha nkau mi bungli hkrak lu ai, hpung masha bungli hkrak rai tinang n lu ai, hpung masha nkau mi bungli ni a majaw yawn hkyen hkrum hkra ai lam ni nga na re, langai hkrai ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Karai Kasang kaw na ging dan ai chyeju ni hpe mung hkam la lu mu ga, ngu nna mung du hpaw kyu ra hpyi ai. Wa Karai Kasang e, ndai Japan mungdan de du lu ai hta e, ya grau nna tara shang nga lu na matu, visa ni hpe shawk shawn nga ai hpunau ni langai hkrai ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Grau nna ndai nkau mi visa hpe e shawk ai lam hta, ra rawng ai lam ni nga, majaw gan jahkring da ai lam ni nga, matut na bai tang sa wa ai lam mahkra hta Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Karai Kasang jaw ya jang she mai na rai nga ai. Karai Kasang shaman ya rit, ngu nna mung du hpaw kyu ra hpyi ai. Dai gaw Karai Kasang jai lang nga ai wuhpung wuhpawng ni a ntsa mung Karai Kasang shaman ya rit, ngu nna mung du hpaw kyu ra hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, sharen da hkrum ai hpunau ni law law nga nga ai. Dai hta e, anhte yan na kyu hpyi ai lam hta e, sharen da hkrum ai ni kaw matu kyu hpyi ai hta, Madu a shayi sha namhkyep maran ja ra, lai wa sai bat hta e atsawm sha lawt kawt lu wa ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Matut na shi a asak hkrun lam shawng lam, matut na shi ndai kaw tara shang nga lu na matu shawk shawn sa wa lam mahkra hta mung, Karai Kasang chyeju jaw ya rit, nlang woi ya rit, makawp maga bau sin ya rit, ngu nna matu kaw kyu ra hpyi nga ga ai. Dai hte maren kaga hpunau ni yawng a ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Wa e, dai ni nkau mi hkum n ngwi n pyaw ai hte, grai nga dit na, ru yak jam jau hkrum hkra ai, ndai hpunau ni a matu akyu ara hpyi mayu nga ga ai. Karai Kasang tsawra matsan dum ya ai hte shaman chyeju jaw ya rit. Dai hpunau ni hta na, anhte a tsawra hkungga ai, Aunty Ann, Aunty Nelly Gam, Shayi Nang Zing Doi Ra, Jan Nang Shwe U, Salang Htaw She Hawng Hkawng, Jan Udi Lu Tawng, Shadang Bawm Baw Zadau, Tangbau Nang Seng Mai, Shadang Sha Nrang Zau Hkawng, Salang U Ting Aung, Maran Zau La, Reverend Maran Awng Kam, Reverend Doctor Saboi Jum, Sarama Sumlut Htoi Bu, Duwa Maran Zau Ap hte e, ga hpunau ni yawng a ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Ndai hpunau ni, ya nkau mi paralyze byin ai, nkau mi sai rawt ana, nkau mi jit dwi sai dwi zawn re ana ni byin ai, langai hkrai nkau mi mawng ana byin ai, ndai ni langai hkrai ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya nna, mai sai hkam kaja wa lu na chyeju ni hpe jaw ya rit. Lusha ai malu masha tsi mawan mahkra hta Karai Kasang chyeju tawn da ya rit law. Wa Karai Kasang e, anhte kanu na jan Machyi Mat Doi, lai wa sai bat hta e, Karai Kasang a chyeju hte rai tinang, tsi tsi hkam la nga dingngam rai nga ai, tsi tsi lajang ai ten hta e, tsi sarawun sarama ni hpe Karai Kasang jai lang ai chyeju hpe shakawn ai, shanhte a tsi tsi lajang ai lam hta hkang ni mahkra hta Karai Kasang chyeju lawm ya rit. Ya shi hta e, ndai salum hte seng nna tsi lajang ai lam hta e grai mai hkrup byin ai lam rai nga ai. Re majaw, ndai tsi lajang ai mahkra hpe Karai Kasang shaman ya rit. Tsi tsi lajang ai ten hta e, ndai ja gumhpraw mung grai ma ai lam nga ai hta, Karai Kasang a chyeju san san hte e, grau da tsi tsi lajang hkam la lu na hkawhkang hpe jaw ya rit. Mai sai ai chyeju hpe mung jaw bang ya rit, ngu nna matu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga matu kaw aja awa hpyi mayu ai hta e, dai ni Wunpawng myu sha ni hta na shawm ningshawng magam ni hpe galaw gun hpai let shakut shaja nga ai, ninghkring kaba rai nga ai Reverend Doctor Jangmaw Kamseng She a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Ya dai ni anhte a kaji kawa hku nna, ndai Jacksonville Kachin Baptist Church kaw senior pastor hku nna shi magam bungli galaw nga ai, ya ahkying ten hta e shi laja lana machyi makaw hkrum hkra nga ai, tsi rung kaw e shi tsi tsi hkam la nga ai hku re. Wa Karai Kasang e, shi hte ni htep ai hku nga nga ai hpung masha ni langai hkrai ntsa mung chyeju tawn da ya ai hte, yu lajang kawn lajang ai lam mahkra hta Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Dai ni anhte a tsawra hkungga ai sara kaba gaw, anhte amyu sha ni hpe mung woi awn lai wa sai. Dai hta n-ga, mungkan ga kaw nga nga ai amyu sha ni a matu, Chyum laika gale ai magam bungli, sharin achyin ai magam bungli ni hta shi grai nga di na gun hpai wa sai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Matut nna, shi a myit mang yaw shadawng shada ai hta, grau na Karai Kasang sharawng awng ai hku rai lu ga, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, shi a ma ntsa mung Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi mayu ai. Shi a si si lajang ai lusha lam mahkra gaw, Karai Kasang kaw na chyeju hpe hkam la ai hte, nai tsai lu na hkawhkam ni hpe jaw ya rit, ngu nna Madu kaw chyu akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, matut na Karai Kasang kaw e akyu ara hpyi mayu hta, dai ni Karai Kasang gaw mayaw htinggaw de lu na chyeju ni hpe jaw ya nna, dai kanu ni hpe e, kanu majing tai lu na matu kashu kasha sutgan ni hpe mung Karai Kasang jaw ya ai chyeju hpe shakawn ai. Ya nkau mi ya dai ni hkum gawng li nga ai hpunau ni a matu akyu ara hpyi mayu nga ga ai. Dai hta e, anhte kanu na jan Su Htoi Sanja, jan Nang Mu Hkam, jan Jang Ma Yung Yung, jan Ja Kan Htu Mai hte e, nu num ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, nkau mi hpe anhte mying n gang lu ga ga ai. Dai ni langai hkrai a ntsa mung shaman ya ai hte, Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha hpe atsawm sha rai di na, shangai chyinghkai lu ai lakawn la lu na chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi ai. Shanhte ningrum ningtau ni yawng hpe mung shaman ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu kaw matut na aja awa hpyi mayu ai hta, dai ni Myen mungdan hta e, wuhpung wuhpawng ni law law hte rai di shang nna, ndai simsa lam a matu, ceasefire a matu nga ga shaga nga ai hku re, atsawya hkawn na mung shi tsang hte tsang, tsang law law hpe shi ninggam ni galaw nna, dai ni dai hku galaw nga ai hku re. Wa Karai Kasang e, mungdan kata kaw na amyu sha ni law law hkawn na mung, simsa ai lam hpe ra ai majaw, atsawya hte tsun shaga ai ten hta, du ra ai shara de n du hkraw ai lam ni byin nga ai hku re. Jahkrit shama ai lam ni, jahten sharun ai lam ni, pai hku galaw, hkra hku jahten rai di na, amyu myu rai di na, galaw nga ai lam ni, dai ni byin pru nga ai hku re. Wa Karai Kasang e, ningbaw ningla ni hkrum tsup ai ten hta tsun shaga ai lam hta e, atsawya hkawn na kaga eng n nawn ai lam ni hpe e galaw nga ai hpe dai ni mabyin ni hta anhte mu lu nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ningbaw ningla ni woi awn nga ai ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya rit, grau nna, rawt malan, wuhpung wuhpawng ni hte kaga wuhpung wuhpawng ni yawng a ntsa chyeju tawn da ya rit. Ya ningbaw ningla ni dai zawn e hkrum tsup shaga ai ten hta e, yadiya chye lam, ahtet lan, au lan hte rai di na, shanut ai lam ni hpa n byin n pru lu ga, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi ai. Dai ni dai zawn re byin ai, shanut ai, byin ai, galaw ai lam ni dai ni Myen mungdan kaw nga ai. Ndai lam hpe Karai Kasang tsep kawp n galaw lu na matu Karai Kasang lam woi ya rit. Galaw wa ai rai yang, dai galaw ai lam gaw hpa n byin n pru wa lu ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ningbaw ningla ni, shanhte a shani shagu na nbung rawp ai lam, hka lu ai lam, hpa hka lu ai lam, malu sha sha ai lam, mahkra ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Gung sha shut ai lam ni, sha hkrup ai lam ni, hpa n byin n pru lu ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Dai ni, ndai ceasefire galaw ai, peace talk galaw nga ai lam ni a hta e, maga mi hku nna, waw, Madu a amyu sha ni, shayi shadang sha ni nga ai ginra shara de, dai ni majan bai gasat hkat ai lam ni, laja lana byin nga sai. Masha hkying lam hku nna, ndai border area de e du ma wa sai. Karai Kasang e, tsawra matsan dum ya rit. Dai ni Wunpawng myu sha ni, ndai zawn e masum ning de ten du hkra, mung Karai Kasang lam woi ya, makawp maga bau sin ai chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, ndai laknak hpai nga ai hpunau ni, kam nna hpai la, hpai nga ai ni n rai, n teng n tara ai jaw e, galaw nga ai lam rai nga ai. Ndai lam hpe mungkan de e, ndai ni gaw jahten sharun ai ni re ngu nna tang madun ai, tsun dan ai lam ni gaw, hpa n byin n awng dang lu u ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi ai. Dai ni mungdan shagu hku nna mung, ndai lam Myen mungdan a lam hpe atsawm sha chye nna, myu sha ni langai hkrai a ntsa mung Karai Kasang shaman ya ai hte, tinang a mungdan tinang a mungdaw hpe up hkang sa wa lu na, chyeju federal ndai hpe Karai Kasang shaman ya rit, lam hpaw ya rit ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ai. Ya dai ni IDP camp hkan e ma ni laika n lu sharin ai, hkrak hkamja lam hkrak n lu la ai lam ni law law nga ai. Ndai lam hpe mung Karai Kasang mu chye ya rit. Mungdan atsawya woi awn nga ai, hpyen du ni hku nna mung, ndai hpe atsawm sha mu lu nna, shanhte a hpang hku nna jum shoi manat nga ai wa hku nna mung, rau na hpa n lu galaw wa lu ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni, ndai a matu, mungdan ngwipyaw simsa na matu, Madu kaw e makam masham hte hkrak rai di nna, sit shang kyu hpyi nga ai nsen ni mahkra hpe Karai Kasang madat ya rit, na la ya rit, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, yawng a ntsa mung Karai Kasang chyeju naw tawn da ya rit. Ya du ai nga ai shara hta e galaw gun hpai shakut shajak nga ai ni yawng a ntsa mung chyeju tawn da ya rit. Ya nkau mi anhte maigan de e nga nga ai hpunau ni langai hkrai a ntsa mung anhte langai hkrai hpe mung Karai Kasang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Anhte tsun ai hte maren anhte chye galaw lu na hkawhkang hpe jaw ya rit. Anhte chye lakawn lu na hkawhkang hpe jaw ya rit. Tinang langai a jaw e, myu sha ni a hpe yu kaji kau ai lam n re ai sha, langai hkrai a jaw e mung, myu sha ni hpe grau nna tsawra lu na, chyeju ni hpe jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, myu wunpawng sha ni hpe grau nna myit hkrum mang rum ai chyeju hpe jaw ya rit. Nang shoi nang sha n rai lu u ga, Madu kaw akyu ara hpyi ai. Wa Karai Kasang e, Madu a mungga hta tsap nna, rawt jat galu kaba sa wa lu na matu, sasana sara kaba ni shaman ga hte dan ga, madan ga, dagam ai lam hku na galaw da sai rai. Ndai lam hpe dai ni myu sha ni grau na makam masham hta ngang kang ai, tsawra hkat ai, ta gindun ai, jawm galaw ai, sa wa lu na n-gun atsam ni hpe Karai Kasang jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai zuphpawng de n du n dep lawm ai ni mung law law nga nga ma ai. Dai hpunau ni langai hkrai ntsa mung shaman chyeju naw jaw ya rit. Galaw lu galaw sha ai lam Karai Kasang shanhte hpe shaman ya rit. Karai Kasang n woi la dingsang gaw, anhte galaw lu galaw sha ra na rai nga ai. Dai hte hpawn, Karai Kasang re n du wa ai ten du hkra gaw, anhte makam masham hta ngang ngang kang kang hte Madu kaw sit shang ai lam hpe galaw ra na rai nga ai law. Ndai bungli lahkawng hpe yawng gaw atsawm sha ginrun nna, chye jai lang lu na, hkan sa lu na, hkan nang lu na, shang lawm lu na, gun hpai lu na, chyeju ni hpe Karai Kasang jaw ya rit, ngu nna mung akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni KCBC hpung shawa zuphpawng hpe mung galaw sa wa na re, ndai woi awn sa wa nga ai ningbaw ningla ni langai hkrai ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Future oriented byin ai ningbaw ningla ni Karai Kasang shabyin shatai ya rit. Spiritual perfected byin ai ningbaw ningla ni Karai Kasang jaw ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi ai. Du sa ai hpunau ni, hpung masha jinghpaw yawng hku na mung, shawng lam hpe mahta ai, future oriented hpe chye galaw ai kashu kasha ni Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Wunpawng myu sha ni du ai nga ai shara hta, tinang a amyu, tinang a ga hpe e tsawm sha chye tsun chye hkan nang hkan sa lu na chyeju hpe jaw ya rit. Dai ni mungdan a masa amyu myu a jaw e, Wunpawng myu sha ni kaw na, maigan mungdan dai nga ai mungdan kaw na, mung chying sha hku na hkam la sa mat wa sai ni law law nga shajang ai. Ndai hpunau ni mung, shi nga ai hte maren nga nna, myu Wunpawng sha ni a myit jasat hpe Karai Kasang dawm kau ai lam n nga ai sha, matut na naw shaman ya ai hte chyeju naw tawn da ya rit. Myit hkrum mang rum ai lam hpe mung Karai Kasang grau na chyeju jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi ai. Dai ni anhte na la hkam la lu na, Karai Kasang a hkrung ai mungga a lu ai tara ni mahkra ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Htawn tsun na rai nga ai Madu a shadang sha nchyang mayam a ntsa mung chyeju jaw ya ai hte, shi sharawng awng ai hku n re ai sha, Karai Kasang jahpyen jahpaw ai hku nna rai lu u ga, Madu kaw akyu ara hpyi ai. Dai ni akyu hpyi ai lam gaw, anhte dum chye ai hpe sha anhte hpyi nga ga ai. Anhte hta ra ai lam, ra ai hta ra ai lam ni hpe lam shagu hpe shaman chyeju jaw ya rit ngu nna, akyu ara hpyi na gade n ging dat tim, anhte hpe yubak ningsin htawng kata kaw na hkye moi la let, rawt jat galu kaba wa na ahkaw ahkang hpe jaw ya lu ai Yesu Hkristu mying san hta gang let akyu ara hpyi ap nawng da ga ai Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Akyu hpyi ga hpe nga ya rit Madu, madat la ya Madu, ningsin mai jaw rit. Amen. Anhte yawng a matu hkum tsup ai hku na e akyu hpyi ya ai. Anhte kanu kawa hpung shara hpe chyeju sai re. Ndai hkying ten hta e ramma ni hku na group song hte Karai Kasang hpe shakawn na hkying ten e. hkawn shakawng mat wa ai, ramma shayi shadang sha ni yawng hpe grai chyeju dum sai re. Ndai ahkying ten hta e, dai ni anhte jawm hkam la na rai nga ai, hkrung nga Karai Kasang a mungga npawt chyum ga hpe e, anhte yawng a n-gup n-gau hte jawm hti ga, program kaw rawng ai re. Mahte a laika, daw kaba 5, daw kaji 11, 12. Nye a lam majaw masha ni gaw nanhte hpe asawng asang di nna, zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai. Kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, kaning rai nme law, sumsing lamu hta e nanhte a shabrai kaba nga ma dai. Nanhte a shawng na myihtoi ni hpe mung, shanhte dai hte maren zingri zingrat di kau manu ai. Anhte yawng a n-gup n-gau hte Karai Kasang hpe jawm shakawn na matu, dai ahkying ten hta e, praise song hte e, anhte yawng hkra rawt tsap na jawm shakawn ga, woi awn na ni hpe saw shaga ai law. Anhte yawng hkra rawt tsap let Karai Kasang hpe anhte n-gup n-gau hte hkawn shakawn ga. Karai a lata hte lawt ai hpa n nga ai, yawng mayawng hpe shi hpan da ai, shi hpan da ai anhte Wunpawng sha ni mung, Karai a chyeju hpe anhte jawm shakawn ga, anhte magrau gari byin de anhte yu ga, Karai Kasang anhte hpe ahkaw ahkang jaw yang e, manit mi sakan mi anhte sak hkrung na matu anhte ahkaw ahkang n nga ai. Shi gaw yawng mayawng hpe hpan tawn da ai, shi a chyeju hpe kabu gara let jawm shakawn ga. Hten wa gade ram wa mi ja taw nga rai timung, anhte hkrit tsang n ra ga ai, anhte n-gun ja ga ai. Hpa majaw nga yang e, anhte kamsham ai, anhte jinghku gaw Yehowa Karai Kasang re ai. Yawng mayawng hpe hpan tawn da ai, yawng mayawng hpe dang di lu ai, dai Karai Kasang hpe, lamu kaw nga ai Karai Kasang hpe anhte kamsham ai re ai. Wunpawng sha ni myit kaji na lam n nga ai, hkrit tsang na lam n nga ai, anhte yawng gaw, dai Madu hpe kamhpa let, dai Madu kaw shachyang sa wa rai yang, shi anhte hpe kaja na n-gun atsam jaw na re ai. Madu jaw ai n-gun atsam hte hkawm sa ga. hkra hpe e shi hkye wa sai. Anhte yawng a malai wudang ntsa hta e si hkam ya ai Emanuela Madu Yesu hpe anhte rau sha jawm shakawn let dai ni anhte hkam la na, anhte a mungga, asak hkrung ai mungga Madu myit masin hpe hkyen lajang sa wa ga. Ngai gun hpai ra ai li yawng hpe, Madu shi gun kau ya sai. Ngai shahkyit ai mara a jaw, wudang hta shi si hkam sai. Ngai hkawm sa ra ai hkrung lam hpe, Madu shi hkawm kau ya sai. Ngai jaw ra ai manu jan hpe, Madu shi jaw kau ya sai. Madu Yesu, hpung rawng u ga, htam shi hkungga hpe e sak nawng na ahkying aten re. Htam shi hkungga hpe e anhte tsawra hkungga ai muk sara Reverend Kanaw Nawng Mai hku na ap nawng ya na re. Dai ngut ai hpang e matut na e, dai ni anhte a sara hpe e shachyen shaga lam hpe e, anhte hpung e wa rai nga ai hpung sara Hkang Da Bang Ja hku na e shachyen ya lam hpe matut mare sa wa na re. Hpan da Madu Karai Kasang e, nang Wa hpe chye ni anhte rai lu majaw kabu ai. Karai Kasang a mungga hkan nang na law law nga ai kaw nna, nkau mi hpe anhte lu hkan ai, nkau mi gaw n loi ai. Htam shi hta htam mi mungga hkan na mung matsun da ai majaw, Karai Kasang hpe chye ni gaw ndai mungga hpe atsawm hkan nang nga ga ai. Dai ni mung shawoi na hte maren, hkam la ai chyeju, htam shi hta na htam mi Karai Kasang hte seng ai majaw, nang Wa hpe nhtang ap nga ga ai. Ndai zawn re htam shi hta htam mi nhtang ap na mungga hkan ai ni hpe, sumsing chyinghka hpaw nna nhpaw n-ya jaw na nga ai majaw, dai ni ndai htam shi hta htam mi hpe Karai Kasang hpang de la sa nga ai aten hta, htam shi hpe jaw ya langai hkrai a galaw ai magam bungli hte asak hkrung lam hta, Karai chyeju law law bai bai hkam la u ga, grau nna htam shi hta htam mi hkan nang lu ai atsam chyeju machye machyang mung bai shaman ya rit. Ndai htam shi alu hpe hpung hta jai lang mat wa shaloi, Karai Kasang ra ai hku, jaw ai hku, jai lang lu na wenyi machye machyang mung anhte hpe jaw ya rit. Anhte hpe tsawra ai majaw galoi mung, shaging shadan la nga ai Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ga ai, Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Shalom. Ai Karai Kasang a ngwi pyaw ai lam gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hte tutnawng ai anga nga u ga, ngu na, shaman ga tsun ai hte rai timung na, ya, anhte a hpu wa hpung hpra hpe shachyen ya na mayu hku re. Ya ndai hpung hpra gaw mi lai wa sai shata anhte ndai February shata i, Kachin Life Story ngu na anhte ndai Kyoto University kaw na woi awn ai ndai Asian Study kaw na anhte dai kaw e sa hkaja ai hta, anhte i ndai sa tang madun ai anhte Wunpawng myu sha ni a lam hpe, ninghkring kaba ni a man kaw sa tang madun ai ten hta, anhte marai mali sa ai. Ndai Japan kaw na gaw ngai rai sai, Thai mungdan kaw na ndai sara langai gaw, Singapore kaw na sara langai, ya KBC kaw na sara langai rai tinang, anhte yawng a hpawng malai hku na sa shang lawm sai hku re. Dai hta e ya, ndai sara gaw dai ten hta ndai kaw e, anhte naw dum na re, dai sara lahkawng gaw ndai kaw shang lawm ai, ndai sara gaw Thai de bai, ten dep bai wa ra re majaw gaw, bai sa na ya, hkying ten hta gaw, ya ndai anhte a hpu wa hpung sara hku na gaw, ya ndai dahpawt gaw i Japan hte English nawku ai kaw chyawm hpe gaw shachyen ya sai, shi gaw, ndai TKBC kaw e, ndai M.Div a matu ndai internship ngu na, ndai i hkaja bungli hkaja ai hku na rai timung na, ndai Japan mungdan de bai du wa ai hku re ngu, ya anhte hpu wa hku na, ndai TKBC kaw na ningbaw ningla ni hte bai jahkrup rai tinang, KCBC kaw na ningbaw ningla ni mung laika bai shagun jahkrup ai hte, ya anhte dai ni anhte man kaw e du tsap ai hku rai sa ngu, ya ndai hpung hpra wa lam hpe ntsa lam hku na shachyen ya ga nga yang gaw, hpung hpra Wunnaw Naw Mai rai nga ai ngu lam hpe shachyen ya mayu hku re, ya hkring jang gaw shi grau na hkum tsup ai hku na bai shachyen lu ga ngu na, lachyum yu hku re. Shi gaw ya ndai Chiang Mai kaw nga ai, ndai WCC Wunpawng Christian Church ngu ai ndai myit sha kyu hpyi ai kaw ma lawm ai, sara kaba Doctor Jangbaw Kamseng woi awn rai tinang, gaw de ai, i Karai Kasang jai lang ai lakum kap hku na gaw de tawn da ai, nawku hpung hta e hpung woi hku na woi awn nga ai hku re. Ya dai ni anhte hpu wa sara hku na gaw, shi ndai MIT, Myanmar Institute of Theology kaw e 94 ning hta e, ndai BTh, Bachelor of Theology ngu ai degree hpe hkam la lu nna, shi magam bungli hpe galaw gun hpai. Ya hkying ten hta gaw, Chiang Mai WCC kaw hpung up sara galaw, magam mi hku na gaw Payap University ngu ndai Chiang Mai kaw nga ai Payap University kaw na School of Theology kaw Master of Divinity ngu ndai i M.Div ndai hpaji hpe hpung jat hkaja nga ai, hpung woi ninghkring langai rai nga ai, ngu rai timung na shachyen ya mayu hku re, hkum tsup ai hku na gaw, sara hku na bai shachyen ya rit, ngu ya hkying ten hpe, sara ta hta ap ya ai, ngu rai tinang shachyen ya ai hku re sa, anhte ta hpawk dum na hkap tau la ga i. Nambat langai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam shawng tsun mayu ai. Nambat lahkawng gaw, ndai kaw hkap la ai hpung woi ni hte hpung masha ni hpe chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Nambat masum gaw, ngai na ngai mung chyeju dum ra na zawn zawn i? Nkau mi makam masham gaw, tinang ram na nang du ai ngu yang mung jaw na zawn zawn. Ngai ram ai lam mung loi shakawng mayu ai dai ni? Dai majaw, ngai na ngai dung naw na ram re ai ten mung nga ai. Nu hpe mung grai chyeju dum ai, nambat masum chyen gun a i? An nu ni yaw da ai maigan shara shagu du hkawm u ngu gaw, ndai ten rai sam ai mu. Nkau mi gaw n myit mada du nga, ngai gaw moi kaw na sagu da wa le, du wa le ya, nu kyu hpyi gaw Japan mung lawm sam ai, nu maning November n nga mat ai le, grai kabu rai nga, maning Australia du yang mung nu, i, dai kaw du nga htaw myi prwi hte kabu nga, dai wa Japan du nu n chye kau sai, dai hku byin ai, nu kyu hpyi gaw ndai lawm na sai, nye kasha mungdan shara shagu chyam hkawm u ga nga hpyi na sai. Nambat mali chyen, aw, manga hku nna gaw, sara jan hpe ma grai chyeju dum ai hku rai nga. Mi tsun ai Doctor Gam Seng, nang BTh ngut sai gaw hpung magam gun ga le ngu, htingnut mat ai rai nga nngai. Sara jan hpang kaw na kanawng na bai, 2005 ning kaw na aten hpring magam gun ai majaw, sara jan hpe mung grai chyeju dum ai. 2005 ning kaw magam aten hpring, dai ni gaw kanoi 9 ning, kanoi 10 ning de rai sai ngu hpe, ntsa lam shachyen mayu ai. Dai ni gaw nanhte ta hpawk nau dum na kun gari gari nga wa. Shing n rai, anhte kaw gaw ya shat sha ten rai nga naw kun ngut na, gara mahtang kun gari gaw gari ma. Wenyi n-gun bai la na mungga tsun na re. Shachyen ai law law hta, ngai gaw, Wawnaw Zawng Lum rai nga ai, Jinghpaw ni gaw Wanaw nga i, Wawnaw ngu kawa a chyang re da. Moi ji wa ni hprawng hkawm ra aten hta, kawa chyang kaw n-gu bang na, dai hte lawt ai majaw, Wawnaw ni, maning shawng shaning du hkra gaw, Wanaw mali nga rai nga mungkan ting, wa rai, ngai rai, nye kasha la hkawng rai. Sara Hkyen tsun yang, anhte Jinghpaw ni gaw hkum tsun ai, mungkan ting nan wa ni mali sha nga. Kaga gaw manaw n nga le, Japan gaw n nga na re. Myi naw nga chyawm nga, du kahtawng gaw masha ni shut ai, dai myi naw hte anhte Wanaw, Zawng Lum. Jinghpaw hku gaw Naw Mai, Htai hku gaw Samai, gade mai gaw ngai hte pawng yang chye. Mai taw mai, mai taw, ngai mung ngai hte pawng yu ni ngai mai hku mu ga shakut nga le. Hkristan ni hte Hkristan n re ni pawng yu yang ma anhte lam shanhte chye ai. Anhte myit sha re i, Hkristan ni mai hku nga dan di mai, chyan ai hku nga dan di anhte myit sha re. Dai majaw, masha ni gara hku mu na ngu wa grai ahkyak ai. Dai majaw, manaw mai re, nambat lahkawng. Wa mung Wanaw la, wa a kawa mung Wanaw tu kun she re da. Ngai Wanaw naw, nye kasha la sha hkawng nga Wanaw naw hte Wanaw la hte gam gaw shangai hte n nga mat ai. Dai hku byin ai, dai majaw, kalang ta shangai hte naw kaw na shamying ra ya. Nye kasha yan ma bai lu yang i naw, kasha alat ma naw, ngu na zawn zawn she byin ai. Dai hku re ya ngai ma masum hte, Chiang Mai kaw, nawku wang kaw nga na hpung magam gun nga ya, sara kaba Doctor Gam Seng grai machyi ai nga nna, shi hpang e ngai dai kaw magam gun nga re. Mi tsun sai zawn, sara Brang Ja shachyen sai zawn, BTh ngut da grai na mat ai hpang, Karai Kasang hpung, mungga hpung jat ra ai hpe ngai na ngai dum ai, nu mung bai shakut shangun ai majaw, ndai Htai ni lapran kaw English hku sharin ai program nga ai majaw, dai kaw M.Div lahkawng ning hpe shakut nga ai. Mi tsun ai zawn, internship field work rai nga ai, bungli shaman ai hku nna, ngai hpe gaw nang hpung up re majaw, n shaman tim gaw mai gaw nga, e shaman na law ngu, anhte maigan de Jinghpaw kai nga, dai de sa shaman yu ngu. I, dai Yangon de wa n mai i, dai de ngai kai nga yu sai ngu. Hpyen yen de gaw, yawng yen sai ngu, dai de, ngai n du yu de sa na ngu, ap kut dai de hpawn di la hku ra nga, rai jang, sa su, nga na, yawm htum 6 week nga jang gaw bat 6 i, laban bat 6 lawm ra majaw, lu ai gaw 90 ya, nga na gaw bat 6 rai jang gaw, wa mat sa na, grai marit wa ai, ma hpe. Kaji htum hpe grai marit, grau marit wa. Ma marit ai ngu an shaga shaga la la re lapran gaw. Dai majaw an wa ni yawng jawng ma, ngai mung jawng ma, re ngu tsun mayu ai. Sa wa yaw shada lam gaw myi tsun ai hte maren, jawng awng na matu, nambat langai rai nga ai. Nambat lahkawng gaw ngai sagu ai i maigan du mayu ai, dai mung lawm ai. Nambat masum gaw kau ngwi hpe jahkrup ga. Jaw jang a ra ngu na. Anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung ngu nna, Chiang Mai kaw tsawmra mying kaba wa, hpa rai kun n chye, ngai woi na kun, myi tsun sai le, ngai ram ai ngu sai le, ngai woi na kun, hpung masha ni ram na kun n chye, tsawmra chye law. Ya lama ta sharawt hkrum yang, tsawmra ta sharawt na ai rai, Wunpawng Hkristan nawku, nkau mi dap bung kaw mu yu i, nawku wang kaba law, nawku htingnu hte anu wa ni nga lapran kaw bawlung pa rai nga, dai gaw laban shana shagu bawlung htawng, ramma ni hte i htawng, shana gaw ma htawng yang htawng i, htawng, dai gaw grai pyaw, wu wu di di, dai gaw anhte 10 chyen gaw nawku ai, galoi mung nawku ngut 12 chyen kaw na malu masha daw ai, aging sha la shani tup dai kaw nga sai, n wa sai, shana she bra na, htaw tinang bungli, tinang bai shang, a pyaw sha rai nga ga ai. Nang hte sa wa na shaloi shara e, naw hkum na hkawm, masa yu na nga hkawm na ngu i, nanhte a lam mung tsun dan, sara naw mai hpe mung yang htaw kaw mu ai zawn nga na sai, nang kaw na mung yu la na ngu, htaw de mung bai wa tsun dan na ngu, dai hku tsun dan da hku rai nga, kabu gara rai nga ga ai ngu hpe mung tsun mayu ai. Ngai hte nanhte hkrum ai gaw, shanhte na myit hta, shanhte wa nanhte hte hkrum ai zawn dai hku byin ai le, wenyi a majaw i, nanhte htaw hte hkrum ai zawn nga n nga gaw n chye. Dai majaw nye myi man atsawm matsing dan na, Chiang Mai hku lama lai ang yang i, phone nambat mung, sara mi gaw jaw dan na le, ngai nan n jaw tim i, dai hpe phone nhta dingsa set i, Chiang Mai du yang, nhta ding, dai hku jawng gaw phone silent galaw da le, myi na zawn i, ya galaw gaw set, rai jang, mu jang gaw galoi bai set, lai wa jang gaw, Jinghpaw hku nawku ai nga jang gaw, ngai rai sai, anu wa ni ya, Karai Kasang galoi du hkra lang na kun, dai gaw, nan nan dung taw nga na ngu Karai Kasang ya n shamu shangun yang gaw, dai majaw, Chiang Mai du wa yang mung, shang wa marit, ya lu hkawm ai gaw, ngai hpe karum ai, Sarama Ban Seng Ja ngu ai Chyeng Dung kaw na, Sara Dawi a kasha karum nga ai, Sara Dau Hawng ngu ai karum nga ai, Sara Gam Win ngu sara karum masum, dai karum nga majaw ngai hkawm yang grai pyaw lut lut lat lat nang de ra magam bungli galaw i, dai hku rai hkawm nga ai ngu ai hpe. Langai mi gaw, lai wa sai ten hta n hkrum sai manaw manang ni bai hkrum ai majaw mung, grai masin htuk hta kabu lai, dai hku byin ai. Manang ni ngai hpe bai matsing la majaw mung grai kabu ai. Langai mi gaw, ngai hpe n chye timung, Karai Kasang magam gun nga jang i, kabu gara hkap tau la, hkap mawn sumli, amyu myu i, maning kun mung dai hku byin ai, ngai grai hkrak sai ngu din sa wa hkye ting, au taw nga Australia gaw, kan dai, nang second hand n re lu, atit nan re lu ngu Yudia gaw majaw, htaw de au taw nga, dai hku byin ai. Dai ni mungga ang ai majaw mung grai kabu sai, mungga gaw lami matut kawng gaw alu a lam byin mat ai. Dai majaw, a hte lu i, nawku woi ngai htaw gaw program check check re la, Jinghpaw ga gaw grai sadi ra ngu i. Nkau mi sara Lahpai Jan Naw hpe chye na, nye kahkau mung tsun tsun re. Ndai ga si atsawm n check yang, brang zet ngu shabrang ngai n nga mat na, makoi mayang kaw, labau hti kaw, e n lawm mat na, brang zet a labu kadun ngu. Dai majaw anhte Jinghpaw ni, anhte laika hpe, anhte n galaw jang gaw, i dai hku byin wa, dai majaw atsawm check. Dai ni na gaw, a lu ai lam i, alu a lam n re i, ndai labau kaw e hkrat mat ai da. Brang zet a labu kadun. Dai ni gaw dai hku n rai na hku i, Mahte laika 5 hti yu ni gaw ndai a lu ai lam chye gaw, dai majaw matut da tim dai ni gaw ginhka ra, a lu ai lam. Ngai ndai Chiang Mai kaw hkaw jang, ram mang kau nye kanau ha ha lam i nga, a lu ai gaw ha ha n re ngu ndai gaw. Shangwi shapyaw chye ni ha a lu nga, ha ha pyaw chyu pyaw na matu, hta la shut wa na hku rai nga, dai majaw, ndai kaw na a lu ai lam ngu gaw, chyeju a lam i, chyeju lam. Shangwi shapyaw chye ni gaw chyeju lu na re, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha ni ngu shamying na, ndai Mahte 5 hti ni gaw dai chye ai. Dai majaw, chyeju hte seng na kachyi mi tsun dan mayu ai. Gara gaw chyeju mare, gara gaw chyeju re mare, n re mare, Karai Kasang a chyeju mare, nu yan wa a amwi mare, yawng kayau mat ai ya ndai aten i. Ya ngai Japan sa wa yang ndai JR line i myu pat ai. Dai lu jawn ai gaw ngai machyoi kabu taw ai, nanhte gaw kayu bat n sai. Nye matu gaw gam Dai jawn shagu, Karai Kasang ngai hpe ndai wan leng wa lu jawn, dai hku byin ai lai. Lama mi lu sha yang mung, yakiniku lu sha yang mung, kabu i, an nu wa ni bat mi sha na shan wa, ngai chyu di kau ngu, ngai gaw dai hku byin ai lai. Ning rai chyeju wa Karai Kasang n galaw gara hku byin ai, ngai dai hku hkam sha lai. Nanhte gaw yakiniku gade mung gadoi gade mung sha gaw, hpa dum byin dum ma kun i, nye matu gaw manu mana, yup mang hte mu na ram re chyeju. Nanhte gaw hpa zawn n nawn ai rai nga, dai hku byin na sha re. Anhte jawng lung nga yang, taw hkang bum de na ma lawm ai gaw hkang sara ni i? Sara naw mai, ngai hpe mawdaw sha woi jawn yang rai sai naw nga, anhte mawdaw jawn jin i htu gaw, ga, mawdaw jawn na hpe shi gaw chyeju hku she i, mawdaw jawn kayin hkawm na hpe, anhte gaw n kam kayin hkawm n ta lawan du mayu, shi gaw dapat naw ta. Shi matu gaw dai chyeju kaba byin taw nga. Dai majaw nye matu hpa n re zawn nga tim, shi matu chyeju, mauhpa chyeju byin taw nga. Dai zawn grai naw byin ai. Ya nanhte nang kaw nga ai ni gaw, Japan kaw manu ai, Japan kaw pyu ai lam ni gaw hpa n dum timung, anhte a matu gaw manu mana, mauhpa yaw, mauhpa. Ndai gaw sara shagu tsun na re, mauhpa re nga. Dai majaw, anhte a matu gaw chyeju kaba hpe byin taw nga, nanhte a matu chyeju n byin ai aten dai hku nga. Kalang lang nye a matu grai mauhpa chyeju rai sai ngu ni, masha ni gaw yu pyi n kam ai, dai hku ma byin ai. Hkristan ni asak hkrung lam gaw dai hpe atsawm maram yu ra. Hkristan tai na, ndai ja ai lusha hte nya ai lusha ngu anhte na yu chyalu. Nya ai lusha ngu ai gaw, anhte Hkristan tai sai ni, Hkristan rai n tai ai ni hte sa shaga hkat ai shaloi, Hkristan tai yang kaning re ai ngu hpe sa tsun dan ai shaloi, dai nya ai lusha la sa ra shanhte gaw, Hkristan tai yang, nang matsan myen hkrum ai shaloi, anhte Hkristan ni jawm karum la re law ngu gaw ni i? Hkristan tai yang, nang machyi makaw hkrum nga aten hta, yawng kyu hpyi karum na, grai hkam kaja wa re lu. Ya nang gaw kadai yak ai nga kun, n nga kun n chye, anhte Htai gaw grai naw yak ai lai. Naingan sha nga tim lahkam mi sha re majaw, tim nau gaw hkum a din te yaw ngu re. Nau bai yu kaji gaw yang i, naingan sha gaw rai taw nga, tim yak ai grai naw nga majaw, nang yak ai shaloi nang Hkristan tai wa jang, anhte Hkristan nang hpe jawm karum ai ngu, dai gaw grai nya ai lusha rai nga. Dai hpang kachyi mi ja ai lusha, nang lu tam ai shabrai kaw na, laban shani shagu alu ngu shajin sa wa ra yaw, kachyi mi ja wa sai, ja ai lusha. Dai n hkam ai re law, i? Dai hpang gaw hpaw rai na, ngai hpe htam shi sara nga grai sha-au au re, tsun, n kaya sha tsun, ya anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung Chiang Mai ni htam shi grai chye bang mat ai, jahtat na tsun ai lai ngai, tsun ai majaw ngai ma kai taw nga, hpung ma asin pye taw nga, hpung tau ni chyawng na, Htaw sara bau alu pyi n hta sai wa, dai ni na sara bau alu hpe mung kyu hpyi taw nga, sara bau alu n hta sai ngu, htam shi kaw na she sha sai ngu. Ja ai lusha, htam shi bang ga nga yang, alu laban shani shagu la sa ga yaw ngu hta loi ja mat sai, htam shi gaw. Ya nang kaw taw htam shi alu kyu hpyi ap ai program gaw lawm ai majaw, htam shi hpe kayu myit n tsai na re, nanhte bang gwi ai le i? Ngai mung chyam yu yang, tsawmra gaw gwi ai. Anhte htam shi myit sharawt wa shaloi, htam shi bu nambat langai, sha naw mai nta tawn mu, hpung tau ni ngu, tsun gaw tsun na, n bang ai ni moi nga da, Hparishe prat i? Dai majaw ngai Hparishe naw mai n rai u ga ngu, shingtawn pan du hkra hti bang na tsun na, n bang ma a da moi, Hparishe ni. Dai majaw Hparishe ni hpe anhte n kaja chyu shadu, grai gaw kaja, Hparishe ni hpung hpe woi awn ai ni, Chyum laika atsawm ting ting na woi awn ai ni, yak ai gaw dai tsun na n galaw dai hta yak ai. Dai majaw nau n tsun na grai galaw wa grau kaja, i htam shi kalang tsun na bang dik dik dai wa kaja. Dai majaw htam shi bang ga ngu gaw loi mi ja wa sai. Anhte Hkristan tai taw sai ni pyi, Htai mung na shadawn shadang hku nga yang, mun mi lu jang, hkying mi gaw apyaw sha bang ai. Sen mi lu yang pyi, mun mi gaw naw gwi ai. Maning Australia de free work sa jang, jan sai gaw sen mi. Bawng ra sai, sara jan hte bang dat na i, gara gaw i. Dai gaw sara jan bai n-gun jaw ai, moi gaw shi makam masham nang grau n chye, hpang e gaw bang ang gaw bang tik tik di u nga i, sen mi jan lu wa le i, gade jan ai gaw n tsun sai. Tsun mayu gaw law wa jang htam shi san na wa, grai ja sai, ja ai lusha rai mat sai. Hkristan tai ni hpe, nang shabrai de sha htam shi bang ga yaw, galoi Hkristan n galaw shi, hkrit na. Rai tim, anhte hkam la gaw chyeju re chye mat yang, sha naw mai na htam shi sadek zing na nga jang, grai yawn mat sai. Htam shi hkum bang nu nga jang, dai gaw anhte ja ai lusha loi loi lusha wa sai ni, dai hku byin ai. Gade law timung bang na hpe gwi mat wa, dai gaw ja ai lusha, ja ai lusha, nya ai lusha amyu myu nga ai hpang, gara gaw chyeju re, gara gaw chyeju n re, anhte dai kaw mai ginhka ai. Jet ai Hkristan ni gaw, Chyum laika kaw rawng na hkan galaw ai yawng, Hkristan tai sai majaw, ya nkau mi gaw amyu myu hkaw ai. Hkristan re majaw nawku jawng sa ai, Hkristan re majaw kaw ya hkawn ai, kaw na lai ga nga, ngai bai myit ai gaw, n dum shami Hkristan tai taw ni hte Hkristan grau jet ai. Ya hte TKB kaw tsun, TKBC kaw tsun sai. Kaja wa bawlung tama, bawlung grai ram ai ni bawlung nau n yu yaw. Anhte bawlung nau n byin ai ni bawlung poi chyu i. Bawlung myit lawm ai n shadu na tsang na mung i hkawm yang myit lawm ai bawlung tama zawn hkawm ai ra ai ni i. Bawlung tama ni gaw shi hpa, bawlung tama re n re byin taw shi na shi hkawm yang bawlung tama zawn rai taw ai. Ndai hkap hpung yawt ai ni mung i, tsawm na hkap hpung yawt shaman da ni nau n bung jang, ndai hkut ai mi shakut na hkawm. Kaja wa hkap hpung yawt tama ni gaw nga zawn she re yaw shanhte baw di lai. Dai hku pyi n dum taw nga hkap hpung yawt tama a jet wa gaw, Hkristan a jet ni gaw, hpan shakut galaw ra ai ngu ya hte htu gaw hkaw, Hkristan galaw gaw grai, gara hku i, grai loi ai, grai galaw ra, ndai kaja tai na wa grai yak ai, Hkristan kaja tai na wa, dai majaw nau shakut mung n ra, ngai gaw dai maga bai, kayin ai shut ai n shut ai gaw n chye ai, atsam wenyi hku myit yu yang, mani Awng Hkam Yan Ja Ring a, Seng Lu Mai, Seng Lu Awng a birthday kaw mung tsun sai, ndai dinghku masha ni hte nawku hpung gaw grai bung ai ngu, Karai Kasang hte Karai Kasang masha ni ma grai bung ai ngu tsun ai. Ya anhte nta ma masum lu ai nngai, makau hkan ma ma grai law, nye kasha hta grau tsawm ai ni ma grai nga. Rai tim dai ni sa wa yang i, shana rai jang nta de wa yup manu ngu gawt gaw, nye kasha nyep gaw baw baw re ai gaw pawn la wa yup saga ngu. Nye kasha ni rai nga i, dai majaw, anhte gaw majoi kasha tai ngu gaw nau wa mung n shakut ra i, nyep nau wa mung n katsut ra, nyep kap tim kasha ram gaw pawn la i. Dai hku myit yang gaw, kaja wa Hkristan jet ai ni gaw, Hkristan n byin na tai na nawku jawng sa ndai, shi shi nawku jawng sa taw, dai hku she re, anhte dai de byin ra. Dai gaw, alak mi lu la, chyeju tsun ai rai nga, chyeju, dai majaw, a lu ai ngu, chyeju lu ai ni, anhte tai taw sai. Ya ndai, Mahte 5 kaw na hte bai shangang na lam sha re, byin taw chyalu she re anhte. Ya, dai majaw ngai kyu hpyi myit ai le, woi galai lai re, kumhpa ni lu yang mung, kumhpa ngu hta, tsa ik le i? Ne, tsa ik yaw shada na sha mung re, ra, ndai hku byin ai, ngai gaw kumhpa jaw jang i? Kaja wa tsun ai yaw. Law law lu jaw u ga ngu la le. Hpang e law law lu jaw wa u ga, nkau mi gaw n dang chye na le. Sha, nau myit dai yawng a, REV. Receive hpa baw taw, envelope very much. She myit yu ga. Sara ni hpe kadai hpe alu jaw ai mung gaw, lu na matu rai jang gaw, nya ai lusha hte naw re. Anhte gaw ja ai lusha, grau lu jaw u ga ngu shaman dat yang, htaw de gaw sa wa chyalu. Dai hku she re, anhte dai hku myit ra, moi na hku chyu myit sa i nga ai, amyu myit byin ai majaw, chyeju gaw lu taw chyalu she re. Chyeju lu taw chyalu hpe, dai majaw, shakawn kungdawn hkan chyeju dum ai myit rawng mu, chyeju dum ai myit rawng mu nga, chyeju lu taw hpe malap na tsang na, chyeju dum ai myit Hkristan ni rawng ra dai hku she re. Lama na, anhte Chiang Mai kaw na zawn zawn, nkau mi gaw, Mara lawt na matu poi daw sha zawn re ni myit woi galai ai. Mara lu jang poi daw n sha mat ai, myit woi galai kau ai. Mara gaw nang hpe poi daw jaw na sara naw mai mung lu ai ngu, pyai na i mara ngu i. Dai majaw, nang mara lu na poi daw sha hkum galaw mu, nang mara lu timung, poi daw lu sha ai ngu hpe kabu gara sa sha u ngu tsun ai. Chyeju gaw lu taw chyalu, ga shadawn law law nga ai hta, Karai Kasang jaw da ai atsam hte, dai hta jan na lu la yawng gaw chyeju. Nkau mi hpe mahkawn grai chye hkawn ai atsam jaw da ai. Nang mahkawn chye hkawn ai atsam hte ga shadawn jaring hpe n gat i hkau majaw, nang mahkawn chye hkawn ai majaw, Japan du wa ai, n rai na re ngai shadu yang. Dai majaw nang hpe Karai Kasang jaw da gaw mahkawn chye hkawn ai atsam, dai gaw English gaw gift i. Myen loi kamang hkra gift. Dai gaw chyeju amyu mi. Dai hta jan ai gaw nang chyeju lu la re ngu dai chye na kau ra. Dai chyeju gaw mi Karai Kasang n chye na hkrum jaw Madu Yesu hku a lu ai lam tsun dan ai, dai rai nga ai. Hkristan ni lai wa sai prat, dai ni du na a prat hta, chyeju npu gaw hkawm taw tim, chyeju n mu ten rai nga, ngai nan mung dai hku byin ai. Tsawra nu wa ni mung byin kun, ngai ma gaw hpa chyeju n lu law. Anhte gaw bungli asin pyi jang chyeju lu shadu ai, tan si gunghtu hte awng jang e chyeju shadu ai, dai kaw na lawt mat ra ai Hkristan ni a chyeju hpe mu na matu. Nkau mi chyawm grai dang dawng ai chyeju lu ai le, ga shadawn anu wa ni, ga manaw la, kaw shangai na ten dingsang man n sa yu le, manaw tu rai wa na, mati tsit hku hkrit taw le. Ra manaw kaw re i, kaw gaw rai ra sai le i. Dai majaw, dingsang man n sa yu ai, sara jan mung shi na shi kyu hpyi gawk de kyu hpyi ai num byin na matu, Karai Kasang gaw num nan di da sai hpe anhte gaw i, Karai Kasang hte shakai ai le. Karai Kasang hte kai u ga ngu i, ngai myit ai hte Karai Kasang myit ai wa bung yang grai pyaw re lu, tsun dan byin she. Anu myit ai hte Karai Kasang myit ai wa bung ai shaloi na pyaw pyaw wa. Dai hku byin ai. Dai majaw, chyeju hpe mung chye yu ra ai ngu ai i, majai pawt chyu pawt yang gaw, chyeju byin naw gaw chyeju n byin mat ai. Ya hte htawng tsawmra tsan ai de, Kinoshita Yuji hte mahka, roi tawng yan nta nnan lu majaw chyeju shakawn kyu hpyi gaw, ngut na, lusha woi sha grai tsawm na mawn da shan ni hpe atsawm galaw da, kat dai na chyawm mungga langai pat lu ai ngu ngai gaw, myi n-gun mung dai kaw rai sai i, tsawm sha shan ni hpe wa mawn da le. Dai na ni gaw dum pyi dum gun i, ngai gaw dai myi n-gun pyi lu ai ngu i, kaga yu na taw dai wa hkrak sai ngu, yu na grai nga le, ati, dai shan mai shatsawm da wa yu, myi n-gun lu ngu jang bai sha dat. Moi gaw ngu nu matsan mayan la wa, nga se ta ram re kam ai hku shadu kau i, wa pyi nga n mu hkra shadu kau. Yan dai hpa rai tsun mung, gara gaw chyeju, gara gaw chyeju n re hpe, anhte mu na tinang tinang mung, lai wa sai hte bai myit yu i, Japan n du shi yang gara hku, Japan du ai hpang gara hku, dinghku n de shi yang gara hku, ma rai n lu yang gara hku, ma n gun ai ten nye kan gara hku, i, ma gun ai hpang gara hku, amyu myu myit la mai law tsun na she n ma law i, myu myu myit la hpang, aw, chyeju hkrai she rai nga ai, a lu ai lam hkrai rai nga ai, ngu ai hpe mu dat sai kaw na Hkristan galaw grai pyaw sai. Hkristan tai taw chyalu rai sai, dai chye mat jang, dai n chye jang grai naw shakut ra i, ngai Hkristan hte n bung na kun i, grai naw shakut ra, Hkristan hte n bung na kun, Chyum laika loi loi sha gaw mahkyit na re nga. Ndai mi hti lai mat wa sai, Mahte 5 gaw, Yesu tara hkaw hkawm, aw, Yesu hkalup hkam la na Karai Kasang magam bungli galaw sa na nga jang, Yesu mung grai ba da e, wunawng wa hkan nang na la, dai gaw, grai n tu tet na re, dai ten gaw kaning hte hkan nang n re, manam shingkang hka shin ai n re, n shin ai n re, hpa yawng e, Sarama ta ru manam ai ga nga gaw, sit maw, Sarama ta ru manam ai ga nga. Dai ten, dai hku rai na sai, rai yang she kalang lang gaw, Madu Yesu mung shi hkrai shi hkrai lam mi san re de nga gaw, i na yu le i, Hkali hte htawt de kun rai mat wa, bai hkan nang, dai hku byin ai. Yesu kalang hau da rai ngai. Hau ba, hau ba. Yesu, Yesu, nanhte muk sha lu sha, mauhpa lamik sha lu yu na ngai hkan ai n re nga. Dai kadai n hkaw da sara. Ngai lahkawng lang gaw, Chiang Mai gaw, bat mi na n shaga mat ai hpung sha ni. Bai chye na ma yang, grai hkau mat ai re da. Myihtoi hte hkinjawng ma n bung ai da ya. Myihtoi hpe masha grai n ju la, kabai sat ai le i. Moi na ning dai zawn, nau teng ai tsun na, myihtoi hpe n ju, hkinjawng ni hpe gaw, kai la sa wan na nawng ya. Kai. Kai. Rai timung, anhte nkau mi gaw hkinjawng mung galaw ra, myihtoi mung galaw ra, kayau kaya i, dai ni gaw lahkawng maga hku tsun kau sai hku re, hkinjawng mung rai sai, myihtoi mung rai sai. Hpa majaw Yesu gaw dai hku tsun ai le. Dai shaloi Madu Yesu gaw lamik bum re de bai wa nga ai, dai gaw wunawng wuwa hkan sa na lamik htawt na he, sape ni hpe ya tsun ai ga re gaw ndai. Madu Yesu majoi mi n chyaw nya yaw, TV hkan n lun ai. Ndai nye mungga hpe bai maram shangun re, nan wa ni lam chyu tsun ai nga, an wa ni lam wa Karai Kasang hte masha lam hte grai bung na, dai hta upama mai lang ai ngu i, masha ni upama lang ai shatan ai tai le. Shatan gaw n shatan wa manang wa lam, a ya, a ya. Dai majaw, an wa ni lam sha bang ai ngu, hkum shatan dai ngu ting hkam ai ngu, nye dinggai jan ni ma ni hkam ai. Ahkyak reng shana ai tsun ai law, an wa ni lai. I, ma kai law nga, wai, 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 pyaw dai gaw, pyaw na, nkau mi wa ma jang, ahkyak gaw shana tsun sai, an wa ni gara hku rai ra ai. Ma masum yup jang, an hkrai ma ahkyak dai gaw tsun sai. Ma ndai hpe gara hku di ga, gara hku di ga, i, shawng lam hta, shara yan wa ni hpe galoi sa jahkrum ga, shanhte hte gara hku galaw ga, ahkyak gaw majoi ndai loudspeaker hpaw na n tsun ai gaw. Madu Yesu mung dai gaw ahkyak jang sape ni hpe shaga la na tsun. Shawa gaw sape ni mung n chye na, Madu Yesu tsun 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 ai, sape ni galoi loi jau mat wa na he, htaw dung he, Yesu, dai ni tsun ai shara gaw hpa rai, Rabbi nga i shara, dai ni tsun ai shara ni gaw hpa rai, bai wa san la la le. Ya ndai gaw mung ahkyak ai majaw, Madu Yesu ga shaka mung ahkyak ai majaw, n ahkyak yang, ngai hpang ngai phone sex shaga la na, muk mahti jaw. Tsabyi mahti jaw i, dai hku galaw yaw, ngai si hkam ai dum na matu nga i, Simun Petru wa yu, lam hkan mahti jaw. Dai majaw ngai machyi ni gaw ma nau nsa poi taw, dai gaw lawm ai hte, htaw hpun pawt hkam ma hkum hpai hkawm ngu i, hpung tau ni. Ahkyak ai majaw, Madu Yesu gaw sape 12 hpe shadun da na, shat sha ngut jang nga re lu, shat sha ngut jang muk la na, kyu hpyi na dai jaw ai. Gaw mung dai hte maren i dai hku galaw ai. Dai majaw ga shaka lusha ngu gaw Madu Yesu hpang da le, rau hpawng de hte rai sai. Sara ni hpe n sawn sai n re, dai de mung hpawng de na rai gaw, bai hpawng de, hpawng de. Ahkyak ai hpe ahkyak ai hku galaw ai ngu ai hpe, ndai gaw kalang mi mu lu hku rai nga. Sape ni hpe shaga la na, ndai gaw matsat lang tsun ai, ngai hkawng masum mali manga kru sanit matsat. Chyum laika lang ai ni, aw mi kahti galai gaw hti sai. Shawng e nambat langai tsun ai hte jahtum e tsun ai wa bung ai n dum shami. Wenyi hta matsan mayan hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga ai hte kaji 10, dingman ai lam majaw zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga ai. Shawng e tsun ai hte jahtum e tsun ai wa bung taw nga ai. Ga gai yit ja mat ai, ngai mung htai ga hku nau shaga, Jinghpaw shaga ya maru bai shaman, jawng kaw English hku bai sharin, kalang lang Myen hku ma shaga rai, shinglet rai ba ba re. Ya hte htu gaw tsun sai, M.Div lung na manu nu e tawng ban ai nga, nu e n byin sai lawng ai. English hku gaw re hte nga, ga si bung ai shakri u nga. Jinghpaw hte English i, shakri. San poi kaw mung masha ni gaw ta tsu, ngai gaw du tsu. Hkum lagu yu le ga mana. Atsawm ahkang byin ai yu law. Taw anhte a nawku hpung kawngsi, ningtau ningbaw GOC jan nang bawk. Ni ba ngu ai. Lagu yu timung, htawt e hpa ka da, English hku naw galaw ra yawng, aw, ram nga. Ngai n shawng ai hku galaw la le. Lagu yu tim, tuk shabang re hpe ku cha shangun tim n awng ai ngu i. Htawt naw chyeju ku la ra mu. Chyeju le, chyeju, chyeju hte awng ai. Field work n sa timung, awng ai nga chyeju lu timung. Gumhtu htoi na kun ngu. Field work shakut hkawm ai hku rai nga. Dai ning jawng dat kai galu ai majaw, Japan ngut jang, gara de bai, chyoi pra wenyi madun na kun. Nkau mi gaw, sara anhte kaw gaw dai ram ram gaw n sharin ra sai, anhte chyum laika mung tsawm ra sharin sai, wenyi hta mung ja ja rai ga ai. Sara nang pyi gaw kyu man man gaw hpyi nga kun nga, n tsun na ai, tsun mayu ni nga. Sara nang hpung woi rai da na, kyu gaw woi hpyi nga kun ma ni hpe, ngu tsun mayu ai ni nga sa mai nkau mi. Anhte gaw wenyi grung ai yaw hpung sara n rai tim. Hpung sara kawp pyi gaw, nang kaw loi mi liberal, nang kaw loi mi conservative, ngu mayu gaw, nang gaw manu mana wa nan i, dai ram gaw n sawng ra, amyu myu le dai hku byin ai. Gara jaw ai, gara shut ai, ngai mung n chye ai, nanhte mung nau hkum tak mu shut na ra. Gara kaw shakai ra ai ngu Madu Yesu, Mahte laika 5 kaji 3 kaw tsun ai. Ngai galoi mung wenyi hta n-gun yawm nga law, Karai Kasang ra ai n lu galaw nga law, mungga hkru a madat hkraw nga law, ngu ai ni she sumsing mungdan shang lu na re nga, dai hku tsun ai Yesu. Dai majaw, nang chyum laika alut gade lu n lu kaw n yu a hka, nang kyu gade hpyi n hpyi kaw mung n yu a hka, kyu hpyi ngu nang Karai Kasang hte matut ai, nang ra jang matut u, nye kasha ni ngai hte matut ai, rau nga yang shaga, rau n nga hpung set ai, kalang lang email matut ai, dai gaw kawa kasha rai na matut nga ai. Nang kyu hpyi na mung, nang hte na wa nan matut hkat ai she re. Sumsing mungdan shang na matu gaw, galoi mung rai n rai shi nga law, wenyi hpang gara ra, dai ni gaw sumsing mungdan shang ai. Dai gaw nawku jawng kaw nga yang mung mai gara ai, wan leng jawn nga timung, ngai wa n rai shi nga law ngu ai, dai myit rawng ai ni gaw sumsing mungdan shang lu ai, dai hku tsun ai. Ya nkau mi gaw kayau ai lai, sumsing mungdan hte ndai mungkan hpe kayau kaw na, ndai rai sai law nga i, yak yang mung, ndai rai sai law marai, America du yang mung, sumsing mungdan kanoi chye ai maram rai sai law nga, kaga ga hte re. Sumsing, Madu Yesu tsun ai Yawhan gaw, sumsing mungdan lam hte ndai mungkan ga, dai hku ye tsun ai. Ya mi anhte mahkawn ai le, anhte mungdan Karai Kasang rawm ra nga, mi anhte hkawn ai gaw Kachin Pyi e Jinghpaw mungdan, dai tsun ai. Rai timung, nang Madu Yesu tsun ai gaw, sumsing mungdan kadai mung rai n du yu ai mungdan lam tsun nga. Ya anhte kamsham gaw dai de du na matu re gaw, nu yan wa dai de du sai. Ya ngai bai asak htum jang dai de hkan hkrum na ngu, dai hku kam da ai. Garai n mu yu nme byin na re ngu kam ai, dai hpe makam masham ngu ai. Moi nu kyu hpyi ai ten, maigan shara shagu du hkawm u ga, ngai kaja wa nan kam ai le, du na re ngu kam ai myit, maigan n du shi dai makam masham wa rawng ai le ngai, nu hpyi gaw grai teng teng rai na i? Dai kam kam rai jang, kaja wa ya du jang hte, aw, dai hku byin ai le. Dai hpe kamsham ai ngu rai nga, mu yu chyalu hpe, dai kam ging, n kam ging yu na kam, dai gaw kamsham n rai sa, Karai Kasang shaman yang gaw kam na, n shaman yang gaw n kam ai, dai gaw kamsham myit achyen n rai. N mu yu ai hpe ndai gaw rawng ai, byin na re ngu ai hpe kam ai, dai gaw makam masham. 4 gaw, yawn hkyen hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na, n yawn ai nkau mi grai rai dum ai law, mahti tim n hkrap, achwa, yawn, kanu machyi tim n hkrap gumhpraw shagun na zim, n yawn ai lu, dai hku grai nga ai. Ngai chyaw wa machyi shaloi grai lang wa le, gumhpraw chyawm n-gun wa, lam shaloi grai hpu ngu, dai gaw i wa mani dan, bai wang wa mani dan, n sa hti chyawm yaw n dep kau wa hpe, rai timung, jahtum ai bai sa wa na shaloi, wa e, nte cha sai law i, atsawm tsun da, shi hkum wa nu nga, shi aten htum, si nhtoi la chyu nga le wa gaw, 80 ning hpring na, hkau zau la ni gai chye li, Wa hpe galawng pyaw pyaw woi nga le. Wa tsi rung rawng tim an nau ni gaw ha ta chyu dai gaw, tsi rung gaw rawng. Sara yan nau ni kawa machyi yang mani nga, hta Wa nan ha ta galaw le machyi ni. Kalang mi tsi rung gaw, nye hkau ning sa sin nga, Wa gaw n yup sin ai ni yawk yup taw, yup gawk hte di, rang awng, du manu nga. Rang awng du manu nga. Dai ram a le, Wa le. Ha ta n tsun ra, kalang ta Wa hkrum ai ni mani ai. Ya anhte ndai ten gaw, Jinghpaw ni hpe grai tsun lu ai, yawn madai taw ai ten i, kaja wa tsin-yam hkrum ai ni, ya grai bai kai na naw n yawn sadat law. Shat mai n mu pyi n chye sha mat sadat. Chiang Mai ni hpe n mu ai anhte, htawt de kai ai da. Uti langai hpe anhte gaw naw garan sha law jaw na i, nanhte hpe tsun ai daw kaya jahpa le. Anu wa ni nga bu hpe, nga bu jaw hkawng lam ni law, nga bu jaw kalang hpawk jaw sha law i, dingsang sang ma galaw le kalang lang ai. Wan ni sat kau na saboi wai gaw npu gaw dung, moi wa ni ndai kasha ngu i, nhki ni bai shakap da, jap htu hte shut. Dai hku nan byin lai wa saga ai. Majoi tsun ai n re. Dai zawn matsan mayan yak hkak jam jau yawn madai ni shalan shaban hkrum ai, hkrum na, hpa rai, Yesu hpe chye ai ni gaw gaja wa chyeju mu yang gaw, byin na re ngu chye, kalang lawt na hpe chye, ya mung kamsham ai ni gaw mungdan kalang lu na lawt na, mungkan ga ai asak hkrung nga hte lu ging ai yawng naw lu na ngu kamsham ai myit hte asak hkrung ai. Dai hpe Hkristan ni grau shadawng ra ai. Kaga ni gaw hkrit na nga i, hpyit mala, hup mala. Anhte gaw dai hpe kaja wa sak hkrung lam hte madun ra ai. Shalan shabran ai hkrum na, myit sumnung ai ni mungkan hpe madu lu na, mungkan hpe up, mungdan hpe up ai ni, myit n sumnung ai ni grai nga, Karai Kasang hpe n chye ai majaw, Karai Kasang hpe chye sai ni up jang gaw myit mung sumnung ra sai. Dai majaw mung gaw up, n sumnung jang dai n kai sai. Yawng mung up ga ngu ai n re, Madu Yesu tsun ai, myit sumnung ai ni mung lu up na, dai majaw mung up na ahkang jaw da ni myit sumnung manu, dai rai nga. Nambat daw kaji 6, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte hkru kat na mara ai. Masha shagu n hkru ai, kawsi hpang gara hkrum ai. Rai timung, ndai Chyum laika kaw n-gun la yang, gara wa jaw n jaw gaw hkrak n chye, rai timung, kyu hpyi wenyi n-gun la na, ngai grai kawsi hpang gara matsan mayan hkrum yang, ding ding hpring hpring nga yang, shat hkru na ngu hku hkap la yang, jaw na kun? Shing n rai. Hkru hkru kat kat lu sha na myit n dinghpring jang, nang n jaw shi ai, dai hku mung mai byin ai. Karai Kasang mungga ngu gaw jahkrung re, tengman ai re, jaw ai n re, teng ai, jaw ai hte teng ai n bung ai. Chyet dabik ta, shit ya tai chyet. Grai jaw pawng dai htaw de, lauban wa jaw ta tsin hkrak, rai tim n teng taw nga. Hkristan sak hkrung lam gaw jaw ai hte n ngut ai teng ra. Nang hkru hkru sha lu yang myit mung dinghpring ra ai ngu hpe nang gaw tsun ai. Hkru hkru sha na, masu makaw na chyu myit, hkaw ni gara de shakai sha na. Nang Hkristan jet ai nga tim ndai hte ba n bung taw nga ai, dai hku byin ai. Matut na gaw myit la. 7, matsan chye dum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte matsan dum la hkrum na mara ai. Ngai grai matsan dum dum re, bawlung poi yung pyi sum ai maga ju a pe. Manghkring ni sum tim, oh, manghkring ni dang tim, tinang buga dang tim, sum ai ni matsan dum ai. Kalang lang anhte masha ni hpe matsan dum na ten nga ai, masha ni anhte hpe matsan dum na ten mung nga ai. Ndai mung mani tsun sai, shatan ai tai na kun kaning n di sai. Sinna mungdan ni hte Japan ni gaw 18 ning ngut rai jang, kaga nga mat ai nga, ngai gaw n lu hkam sha ai le. Gara hku, moi kaji kaw na man taw mi nga tim, nye kasha hpe gaw i, gara hku, Karai Kasang mung dai hku rai sam ai law, anhte gaw 18 ning du jang, kaga ga nga mayu Karai Kasang hpe nau n ra wa. Karai Kasang matsan rin dahpet dat achit. Japan kalang lang du ai gaw, hkying 3 du hkra yaw. Naw hkam na law law mani. Karai Kasang amyu rai na shakawn ai grai ra ai. Karai Kasang gaw nang hpe shaman na nga kalang tsun kau jang gaw, nang kaja kaja n kaja byin nau n yu ai. Shi shaman na nga na aten du jang shaman ya dai hku she. Nang dai sha yang si na nga majaw, ga dai hpe bai n lai kau ai. Adam yan Ewa am di hte si na hku, nkau mi ndai n chye na le, dai Yesu na majaw n si sa, naw si nga le, wa mung si nga le, nu mung si nga le, nye kana bawk ja mung si nga le, nye sha ma gam mung si nga le, Karai Kasang tsun ai gaw si gaw, n re. Karai Kasang hte hka ma dai hpe tsun ai. Anhte gaw n hka sai, ngu ai, Yesu a majaw n hka sai. Nang na nang da rai matu, Karai Kasang hpe matut na hkum di. Moi Karai Kasang gaw shi hte hka na kalang jahkrat sai majaw i, hkawhkam amying lai. Dai pawt hkawn tsit ni King of Kings nga. Anhte gaw Kingdom of God yaw, Karai Kasang hte chet law amying jaw n jaw na hkum tsun. Karai Kasang dai ngang dai, bang u ngang bang u, manam daw u ngang daw, hpung up ni hpe hkalum ngang hkalum. Ga shadawn. Ga shadawn, ga shadawn. Maning Australia chyum laika shin ngut yang, shara, manam ni hpe htam shi n mai jaw ai, manam sara ni hpe n mai jaw ai ngu, htam shi hte seng na gaw, dai Madu Karai Kasang Yehowa nta lusha rawng nga na matu sutdek hta, mahkra nga re lu, nkau mi gaw htam shi hpe bai garan i, n mai garan ai nga re lu, ngai ma naw jang garan wa ba re. Nu ma garan ai na ma ai. Chyum jawng htawk htam shi hte. Anhte gaw ma shakri wa wa re, lunghpung ni. Shat di ra majaw, htam shi hte shat di mari. Bai san yaw, i si hpaw gaw, sha, htam shi hte shat di mai mari i, shawng na nau chyang sai. Mai gaw mai, rai timung nang n mai sa mari ai ngu. Nang de shawng la wa u ngu. Nang de la wa na, seng ang ai ni bawng na, ndai lang gaw shat di mari ga nga jang, maw, shat di sa mari u, dai shaloi gaw bai mai mari ai ngu. Gumhpraw gaw dai sha rai na, kayawng kayawng mat wa na. Dai hku. Sara nkau mi sharin ai da. Nang sara manam ni hpe jaw kau yang, nang machyi makaw hku yawng htaw, buga na ni kyu sa hpyi ya na i? Ngu sharin ai da, mi gun gun mung grai hpyi ya na hku. Dai hpe san ai. Karai Kasang e ndai lang gaw, nang nan lawm ra sai ngu ndai mi gun gaw. Nang hpyi sai gaw, nang hkrun lam hkawm yang, n machyi chyi re yu. Chying mai gaw, waw waw na lu. Chying mai san san yak koi baw hin de du ai gaw, shan naw mai sha nga re lu ngu de. Dai hkan nang mak hkalawng byin yang, ngai kyu mai hpyi ya mu, ga shadawn, dai hku le i. Htam shi gaw langai sharin ai amyu mi, langai sharin ai amyu mi, anhte Chyum laika kaw rawng ai hpe tsun ra. Htam shi hta na htam mi yawng, Yehowa sutdek kaw bang na, dai hpe tsun ai. Dai majaw dai kaw bang da. Jaw na rai yang mung, dai kaw bawng na, sara ni chye myit, sara ni hkru hkra sha, nawku jawng kaw mung ra mung, lam manam yawng dai kaw jaw, dai kaw htung rai sai. Dai n byin ai shaloi na manghkang rai nga, hpung masha ning jaw mi yang jaw. Rai timung, manghkang gaw nang jaw shut ai manghkang n re, nang yawng n jaw ai hte manghkang re ngu htam shi. Dai ahkyak yaw. Ra na sha mung n re, ra na, ra ngu gaw, htam shi a lam dai hkru hkru rai mat na matu, galaw shut jang, n byin ai ngu dai hte re, nang hkra hpe jaw na shut mat ai dai hku n re ngu ai. Yak ai gaw htam shi hpe aten hpring hkrak n bang ai. Htam shi nga jang anhte gumhpraw sha tsun ai le, gumhpraw sha n re, chyeju mung gumhpraw sha n re, htam shi bang nga ai ni ma mung a shangai wa yaw, tsawm jat wa yaw, dai gaw teng ai re law. N chye tsun ai, majoi mung n machyi lu htam shi bang ai dinghku ni, an wa ni majoi n nau hpum na yak la n wa. Rai timung gumhpraw shajan gaw bai n nga, dai hku byin ai, ya hte kadai sara hte rai sai kun jahta, Karai magam gun ngu dai rai sai da, ra kadawn ai mung n nga, jan ai mung n nga, ra galoi mung lu ai, dai ni mung ra yawng lu sai ngai. Dai ni le dai hpawt ai, yawng lu mat ai, dai na ra, dai na lu na u, kam ai le. Kawsi ma malap wa lu Karai Kasang hte rai yang. Lu sha lu gam ai mung dai re gaw, Karai Kasang hte jahta jahta kyu hpyi. Anhte n lu gam ai ni gaw nau n gam jahta le, ta wun a ya, ngai lu sha nau n gam ai. Rai timung, nan nu wa ni hpe, ndai kaw na gawt kau sa na nga gaw gam wa chyawm ai ngai ma. Israel ni ma i, gawt kau sa na nga shaloi, hka pyi n shaw nga gaw nyau hpe. 8, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na mara ai. Bung ai, Karai Kasang hpe kadai mung n mu lu ai ta? Yesu sha mu yu ai, Yesu gaw myit san seng ai. Yesu zawn zawn, Hpilipi hpung masha ni hpe Pawlu tsun ai, Madu Yesu hta rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga mu. Yaw gaw n tsun ai, Madu Yesu hta rawng ai myit dai hpan i baw le, dai baw rawng shakut jang gaw, Karai Kasang hpe mu na. Gara kaw ta shara, hkum san nang hti law, Mahte, Marku, Luka, Yawhan gaw Madu Yesu na akyang, Madu Yesu hpa baw ra ayawng lang ai. Yaw nan gaw n galaw ra, ya hte shara myit na, nanhte Karai Kasang gaw maga mi bye maga mi jau nga i, hkan ja hkawm na matu tsun ai n re. Bye timung dai hta grau ai pyi naw hkam kau u nga tsun ai hte re. Shayawm na shara nga ai, atsam madun dat na shara nga ai, anhte Hkristan ni gaw, anhte majoi hkum pya dai dai ma shadum ai. 9, shangwi shapyaw chye ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ngu nna shamying na maru ai. Nkau mi chye na shut ai nga i, kaw ya gai mahkawn wa ngan dai hti na. Gita ni dum i, shan ni gai dum wa, shangwi shapyaw chye ni hpe Karai Kasang kasha ngu tsun ai nga majaw. Myen hku gaw hpa kun re ta le, yan ku nying, nying zawn le law, yan ku nying tse daw tu ngu re ta, Myen hku gaw. Dai kalang lang dai hku byin ai Jinghpaw hte. Nying tse daw tu re le i. Shan hkawng nau n te jang n te te, re n chyaw yaw, dai hku n mai tsun ai ta i? Anhte dai mung grai sagu le i? Re law, teng law, n tara re chyaw wa, na, grai wa a dawt shun ai gaw na jahta le i? Chyaw gaw le mi ra law i? Hkau nang mahtang jaw yaw nga jang gaw, dai gaw ndai nying tse tat daw tu n rai sai, mi oxygen i. Dai hpe tsun ai le, anhte ndai gaw shani shagu na sak hkrung lam hta i, dai grai byin ai le, Madu Yesu gaw, ahtara, shangwi shapyaw, tara mung lawm ai le, nkau mi gaw Dawi gaw i ka-un ai wa hpe dingse dum jang, tara pyaw mat ai, lawm gaw lawm ai le, kaw ya mung, kalang lang mahkawn mung i, hkawn dat jang gaw, mana nye kasha an grai yup yak ai i, dai shaloi, nye kasha ma kaw hpung kaw na mahkawn hkawn dan ai le, htai ma maru ma, ashe Jinghpaw ma, grai pyaw lu, ngai wa, de shawng e grai kun taw ra nga n lu yup na, sa jasu ni hpe. Ahkyit man. Sha pran jang ma ka-un ai, hai rai tim shi n tsun ai. Shi yup gawk di nga hte, sara, fai n du nga le. Rai timung, dai zawn re ngai ka-un taw te, nye kasha hpung kaw na mahkawn hkawn dan ai le. Dai majaw tsun majaw, mahkawn mung kalang lang, yan ku nying tse de nga i. Mahkawn sha n rai nkau mi gaw, lusha hte, lusha mak ai ni hpe gaw lusha hte. Chyum laika hpe mung chye hta la ra, dai majaw, ndai yawng gaw sumsing mungdan du na hpe tsun ai, kaning rai jang, nang hkam kaja ai Hkristan tai na dai, rai timung, jahtum ai ahkyak ai langai mi gaw, dinghpring, shi hta dingman ai lam majaw zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga ai. Hkristan tai ai majaw nang grai asin pyi taw nga garai n re, ndai aya. Nang Hkristan re majaw Hkristan Karai Kasang htet da ai bungli galaw na shaloi, agung alau mayak mahkak hkrum wa yang, dai hpe hkam jan na galaw jang, sumsing mungdan shang na, dai hte rai. Grai pyi ai gaw, Karai Kasang magam gun ai mung jaw gaw jaw timung, ndai hku na tsun ga nga jang gaw, agung alau amyu myu mung naw hkrum na, dai shaloi nang Karai Kasang mungdan shang lu na de shajin ai hte maren re ngu hpe Madu Yesu Hkristu tsun ai. Dai ni gaw, Chyum laika buk 66 rawng ai kaw, yawng hkyawm ai langai mi gaw, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 rai na, yawng alut lu ai i, John 3:16. Langai nambat gaw English hku matsing da ai, Htura gaw Jinghpaw hku. Thai hku matsing ai, phone nambat gaw Thai hku alut, dai hku i, manu ai hte chyit shaman da ai. Chyum laika 66 n chye tim, dai chye jang gaw nang chye daram rai sai da, tim lachyum chye ra yawng majoi lu chyet ai hpe tsun ai n re. Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang, shi a kasha shingtai hpe jaw kau kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra ai, dai wa buk 66 a yawng dai rai sai da. Dai majaw ndai chyet jang gaw, Japan hku chyet chyet, Myen hku chyet chyet, English hku chyet chyet, ndai gaw buk 66 hpe hkyawm ai. Gara kaw wa hkyawm ai i ngu, Karai Kasang a tsawra myit kaw wa hkyawm ai. Mi tsun sai zawn, yubak lu ai ni rai timung, dahpet dat ahkyit wa gaw i grai ra ai majaw, anhte hpe shi kasha bai tai na matu, shi nan mungkan ga de sa wa na, 30 ning, 3 ning magam bai gun ai. Rai nna, dai ni gaw si hkam na matu, sape ni gaw i, hkum di nga i, gai naw shakrin nang, Satan e htinglut ngwi Petru hpe tsun ai, Karai Kasang shangun ai bungli, si hkam na bungli. Dai shaloi Madu Yesu majoi si hkam ai re n re yaw, Madu Yesu jahtau ai. Ndai gaw manu mana n pyaw mat ai majaw, Mahte laika kaw shan ga pyi n byan da law, Mahte gade rai sa kun? Alut gaw n lu, gara gaw hpa rawng ai loi loi chye. Hkristan ni dai hku yaw, nta gaw alut nan gaw n lu timung, gara maga jum majap nga ai loi gaw chye. Hka shinggawk de jum galoi n tam ai ngai. Sau kalin ba, nam dum. Mye utsa shut na i? Mye utsa hte tsing sat tsi kayau nga ya hte. Ndai ahkyak ai majaw, Mahte laika, Jinghpaw hku lang ai ni, yawng ai pek dai rai mat i? Madu Yesu si hkam na le, 27 hkan rai kun? Mahte laika daw kaba 27 kaji 46. Dai gaw kaga translation ni gara hku rai kun n chye. Anhte Jinghpaw kaw gaw, ahkying 2, Jinghpaw ni rau hti ga, sing. Ahkying 2 e daram, Yesu gaw nsen kaba hte, Jinghpaw kaw pyi n nga da, dai ram hkam sha ai. Eloi, Eloi, lema sabakhtani ngu. Madu Yesu Karai Kasang hte jahkring magang hka kau shaloi na ndai n pyaw dik ai, anhte hkan za ra, hkan za hkyet hpe wa shi hkam kau da, dai le. Dai majaw anhte malai nang hkam kau sai nga mi mung mahkawn sai, dai wa ga gale pyi n mai hkra hkam sha n pyaw ai, dai hpe Madu Yesu hkam la kau sai majaw, anhte gaw dai ni Karai Kasang hpe Baba Wusa ngu bai mai shaga. Dai n chye jang Hkristan tai, dai paw le i, ya gaw, n loi she re law anhte. Dai chye kau ra, masha shagu Hkristan n lu galaw re law, tsun dan tim sa tsun dan yu, madat pyi madat ai, yu pyi n yu ai, tim nkau mi tsun chyaw gai madat ai le, hai rai, nga na bai ngut ma, dai hku n mai, anhte gaw, kaja wa kasha ni nan hku, ngai wa, nye kasha ni ngai tsun jang, ha nga majoi n jahtau re law, zim sha i. Dai ni gaw Madu Yesu si hkam na matu Yerusalem de wa ai shani, tsan lun lap, Hosana jahtau, Hosana ngu lachyum, anhte hpe hkye la rit, hkye la rit ngu na, dai ram kam na gaw jen sat ai gaw sat kau bai ngu ai. Yerusalem shang wa shani i, dai shani re. Ya hte tsun sai, Yesu a lam ka ai marai mali ka da, Yawhan, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, langai wa shawng hku yu na ka, langai. Dai majaw, loi loi gaw n bung ai ni mung nga, dai hpe ga law na matu n re. Ndai ngai shara shagu tsun nga, ya hte hpa rai n kai shadut nga. Nanhte ka jang gaw, sha naw mai a myi kawng htat ai ka na, ladi kai Tsaw mai ka na. Hpang na ni nye a lam ka jang gaw, maidang bawng ai ka na. Ndai ni ka yang gaw kan tit ai ka na. Ndai ni ka yang gaw, na grai tsaw mai ka na. Dai hku i, Madu Yesu a lam mung dai hku jut mali hku ka da majaw, raw re nga, n raw ai mung nga. Ya ndai Madu Yesu Yerusalem de shang wa na, sape lahkawng hpe shaga na, dai shawng na Bethphage, Bethani i, Bethani kahtawng de sa wa na, sa wa yang, dai kaw dun da hpa baw mu na. Luka gaw lawze kasha kadai mung rai n shangun sha, n dung yu ai lawze dun da na nga. Mahte gaw lawze kanu dun da na kasha mung dai gaw kayin taw na, dai hku tsun ai. Rai timung, lawze lahkawng sha re langai hta le ngu ga law na lit anhte kaw n nga. Hpa baw tsun mayu i nga jang gaw, Madu Yesu shi chyu hkawm tim prat tup 3 ning hkawm na dai hta n lu hkawm sai i? Madu ndai hpa tinang lawze madu san yang, Madu ra ai da ngu i, ndai hpe ra ai da, ra ai da ngu tsun na da ngu, dai a matu dai dai ka re. KCPC hpung masha ni hpe ra ai da, nanhte hpe ra ai da re. Ra gaw ra da chyalu hte re gaw ra, nanhte hpe mi chyet sai le i, ra sai majaw, Hkristan galaw da sai majaw, nanhte hpe n ra na hkum sa, Madu Karai Kasang e ngai naw tsawra la re, dai kyu n hpyi ra, hpawt de jan pru na ma n hpyi ra. Kyu hpyi ra gaw, Karai Kasang e, nang ngai hpe ra ai aten, dai gaw ngai hpe jai lang na aten, ngai wa lu shang lawm na, dai hpe hpyi ra, anhte gaw kaga shuk mat mat re. Dai majaw, dai kaw mahtang she anhte kyu hpyi ra, dai majaw, dai ni na laban gaw dai she re. Yerusalem de bungli kaba galaw na, dai rim hkrum na sat na, dai aten lawze hpe ra ai, dai kaw jawn na, asung jashawn hkam ai, shang mat wa ai, Palm Sunday, Tsanlun laban ngu, Tsanlun hte hkap tau la ai, hkap tau la ra, kabu gara hkap jahtau la. Dai gaw pawt ai nkau hpa baw jahtau, ndai ni n jahtau, nlung jahtau na ra nga, jahtau. Shakawn na gaw nga chyalu, nanhte n tsang ra ngu ga, nanhte na Karai Kasang nanhte chyu galaw mu, galaw nga na ngu dai hku tsun ra myit ta? Kadai n kam yang n kam, amyat hku i, na shang wa na he. Hpang e, sat kau, sat kau ngu de n lawm na ahkyak ai anhte mi gaw i, dai nga na, nang a n byin ai, taw atsan, nau galu wa se lawan taw lu nga de n mai, dai majaw. Dai ni tsun mayu gaw, chyeju lu taw sai ni, chyeju hpe malap na tsang ai majaw, Madu Yesu tsun da ai hpe shakai dan ai re. Lu taw sai wa mung, hkru taw sai wa mung, hpa baw rai ra ai, chye ra ai. Rai n lu wa mung, lu na matu, dinghpring ra ai, matsan dum ra ai, shangwi shapyaw chye ra ai, dai hku byin na matu, Madu Yesu tsun ai law law tsun she n ma, gade lang tsun timung, rai naw rawng ai, rai timung, dai ni a lu ai lam, anhte chyeju lu taw sai hpe chyeju n lu shadu na, ni na Karai Kasang a masha Hkristan tai taw na tsang ai majaw, na la sai mungga hte maren, chyeju hpe chyeju hku mu chye ni tai na hte, naw ra kadawn nga ai chyeju ni hpe mung Karai Kasang matut na shaman ya let, anhte hpe bau sin nga u ga, nang a hpung woi nga ai ni, hkan nang hkan sa nga ai ni, karum shingtau nga ai ni yawng hpe mung Karai Kasang matut na lam woi chyeju jaw ya nga na re, kyu hpyi ga. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, ram ging ai chyeju yawng hpe jaw da ai, dai hpe anhte kalang lang chyeju hku mung n dum kau ai. Bai nna chyeju lu sai ni sak hkrung ra ai hku mung anhte kalang lang n chye sak hkrung ai, n dum shami mung rai ga ai. Rai timung, dai na, dai ni, Madu Yesu moi sharin da lam ni gaw anhte mung naw hkan ra ai majaw, chye na lu ai wenyi machye machyang hte hkan nang lu ai atsam, anhte hpe shaman ya rit. Anhte hpe tsawra ai majaw galoi mung n kabai kau sha, shaging shadan la nga ai Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. A lu ai lam ngu ai mungga hpe e, dai ni anhte san sha chye na hkra, anhte hpe e, htawn sun nhkun jaw ya ai, anhte a